komfula. Ndithe salubhideka. Ndingalilahlanga ithamsanqa ndingawulibalanga umzi osezantsi kwentaba. Ngisizukulwane samakholozini abomalilanga kabethwa ngisizukulwane sakrokho isizukulwane sesisisi izibulo likanini nomhlekha wakontuka ngokwenza njalo ngiphakamisa isandla emoyeni ithi lothanda isikhaba sezithaba sezibonisa ngishisa nguye uthobile thobile ithixo inkabikazi yosiba molweni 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 ubhuti ebelapha besemathandweni ne ubhuti ebelapha besemathandweni ndiyamjoyina ndiyamjoyina oh bethunani Oh Thixo. Xa ndithe ndambona intliziyo yam yajuxuza. Ijuxuza komntana omncinci. Ndingasayithethi uncumo lwam xa ndithe ndambona. Hayi mani ukubhazisa intliziyo yam tyhini ubalekisa imizwa yam. Ukubhazelisa intliziyo yam yani ndidakwa luthando. Zinzulu iimpande zothando lwakho kum, zinzulu iimpande zothando lwam kum. Ndinyanisile ndidakwa luthando. Xa endijonga ndimjonga sijongane emehlweni, le nto ifaka into nojongana ukhangelise emehlweni ndidakwa luthando. Hayi bendimjoyina bendimkhapha wethu, bendimkhapha andibhalelanga ethandweni bendimkhapha. Ndilapha uzo ndinento enombuzo. Ndithi na mna kunjani kweli hlabathi? Hayi kaloku andingomndebele njena. Thetha ntombi. Kanti kunjani na kweli hlabathi? I can't hold back my tears nale phepha engibhala kulo selimanzi. Qhamele ngiqhubekile. Mna ndazana nomqwayiso wadlwengula. Uyoyika ukuvula ityala khumbula phela usergeant wasengingqini uqhala ukumgqitha kurobot ngeqhoks miniskirt necrop tops esihle senyuke dayisa makhulukhulu. Kanti-ke namhlanje usekhona oselithathe njengomthetho sekudingeka bomthetho kanjani ngoba kwale bayenza kurobot ibingengomthetho. Inhliziyo yalentokazi yabili iyabalisa ithi mnumzana okwabunoyazi imeko yam bungasoze ungahlulele. Benginyanzelekile ngilahle umlenze ukuze sihlale sityile endlini. Lo ngumqwayizo wadlwengulwa kanti kunjani na kwelihlabathi. Mna ndinommelwane ongumfundisi. IBhayibheli uyazi kususela kwincwadi yendalo uyofika kwincwadi yezityhilelo ungafunge bekhona xa ibibhalwa. Ushumayela kudilika indonga ungafunga nezaseJeriko zadilizwa uyena. Sendiyanyanzelwa ngabazali bangayazi imeko yandehlela kulaa cawa. Qho xa ndimbona epulpiti ngidlala umfanekiso ngqo ndazenzele ngomzimba wam. Mna ndadlwengulwa yinceku kaThixo. Kanti kunjani na kweli hlabathi? Ndingusajenti esitishini samaphoyisa ndiphangele ndikhangela idoketi. Ngeke ngibaleke intokazi ndasakujonga igazi libaleka ngemilenze izinyembezi zibaleka ezindleleni ndakumbuza ngubani okwenze lo mkhuba Wangiqalela ngezixadavu sezinyembezi wathi ngutata ongizalayo ungixhele ngiphila. Lo ngumntana oshiye umama wakhe eyothandaza. Umzali omethembayo umyeni wakhe kwaye ngumntana wabo wokuqala. Mna ndadlwengulwa ngutata ondizalayo kanti kunjani na kweli hlabathi? Bayabuza ekhaya nokwanja ngubani utata lomntana. Sivele sinethe isixadavu iinyembezi ayemathathu la madoda ndandinethemba ukhona nelesile nguThixo ozondihlangula. Mna ndadlwengulwa ngamadoda endingawaziyo anxibe zona iibharaklava andishiya nayo i-STI.